पे हम NSS पे मैं जरा प्रेस क्लब पे हूँ, आप ऑफिस पे आ जाओ 4 बजे। राइट सर, start sir. This is under a private. There is no organization here. Okay, he is a petitioner. His name is still pending, and nobody is taking any action. We appealed so many times to the police. We went to police station. No action was taken against the accused. In this connection, Banjarais police station. Depend on the name of Almighty Allah and His Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, and he is using those both names on the near to the ankles of the a model who is semi-nude. So playing with the beliefs and the spiritual foundations of the major population of the citizens, and you are calling a citizen of other state to have enjoyment celebrations on the wounds of the community feelings. That is the main cynosure of, that is the main critical point. The law and order itself is allowing in the same police station limits. A person who is having 2 FIRs against his name is being openly publicized in the newspaper. Nowadays, every day or two, all the headlines are covered by the news of the Salman Khan's sister Arpita. The guest list is coming. The whole page, one full page is being covered. A person who is just playing with the beliefs and hurting the sentiments of the half of the population of a state, and the whole administration is supporting it. But he is paying for that. Listen to us. So our intention, we want justice. We want justice. That's all. We are not asking you should go beyond the law. We want justice. Whoever it may be, the law is above that person. However bigger he may be, whatever he may be. Nobody is above the law. Nobody is above the We law. want justice. That is the main intention. Now the Conducting this press meet, we want justice. At least he should be brought to police station and questioned why he did all this type of offences. The ball is in the administration of the ball is in the court of the It's coming in administration the of the same state. jurisdiction. Falanuma police Same station. jurisdiction. FIR is pending since last 2 years. Not a single case, but 2 cases are No taken. action is taken till now. It's really ridiculous, The police should immediately take action. I appeal with the police commissioner, with the CM or Home Minister. They should get in touch with this. What's happening here? People are getting hurted. The sentiments are getting hurted. Religious sentiments are getting hurted. No action is taken till date. Many more cases on Salman. So 25 crores are being affected. I am talking about this case only. He might having 100 cases, sir. We are not interested in that. We are interested in our sentimental feelings and spiritual responsibilities. अल्लाह ताला के नाम Let him allow to do 100 cases, 1000 cases. We are not interested. But this case relates to spirituality, our belief, our lives. We are within the limits of the constitution, and we are asking for justice. If the government is not able to provide justice for peace, or at least a little bit of, the IO is Brahma Murari, and the recent case against Salman Khan and Banjarais is Krishna. पे आ रहा है उनके सिस्टर के मैरिज के लिए, तो इसका मतलब क्या है? 1 साल हम लोग हो गया केस बुक कराकर, उस पर कोई अभी तक एक्शन नहीं लिया गया। तो ये पुलिस को ओपन चैलेंज है कि मैं आऊंगा और कुछ नहीं कर सकेंगे आप लोग। तो हम लोग यही जानना चाह रहे हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है हमारे साथ। उसके बावजूद फिर अभी 1 मंथ पहले जो है ये जो नाम देख रहे हैं आप पे गॉड का, वो नाम गॉन पे एक मॉडल, फीमेल मॉडल को रैंप वॉक करा के उस पर भी एक वाइट हो रहे, उस पर भी हम लोग FIR बंजारा PS पे FIR डाले, अभी तक उसका भी कुछ रिस्पॉन्स नहीं आया। तो हम लोग यही जानना चाह रहे हैं कि हम लोग क्यों ऐसा हो रहा है हम लोग के साथ। नॉर्मल आदमी अगर कोई नॉर्मल भी क्रिमिनल करता है तो रातों रात उसको घर पे से उठा लेते। ये तो क्राइम तो सबके लिए एक ही है, कोई भी PT ऑफिसर्स पे उठा लेते। तो क्राइम ही है, सलमान खान हो या शाहरुख खान हो, इसके लिए कोई नहीं है। लेकिन हम ये चाह रहे हैं कि इनको क्यों यहाँ पर प्रोटेक्ट कर रहे हैं, यहाँ पर क्यों आने दे रहे हैं, हम लोग यही जानना चाह रहे हैं। बस इसके लिए हम लोग एक्शन लिए हम लोग इसके लिए प्रोटेस्ट करेंगे। 18 को मैरिज है बोल के हम लोग को मालूम हुआ, और पर्सनली इसमें शाहरुख खान भी इन्वॉल्व है, मतलब शाहरुख खान भी इनवाइट करे आने वाले हैं बोल के सुने। तो हम लोग शाहरुख खान को भी लिए यही बोलना चाह रहे हैं कि इसमें पार्टिसिपेट मत करिए, बाइकआउट करिए, क्योंकि नाम बहुत बड़ा है।
इसीलिए हम लोग और हम लोग रैली का इंतजाम कर रहे हैं, प्रोटेस्ट करने वाले हम लोग इसको। अच्छा।